Galjam kahi tauve, galjam. Ei ba kilo dem. Kei in khua katu dinga kadeilou pen khan. Khua kihal ding tah jeh a. Khomite kakithehdoh uvin. Tuhin gamlah in kakisel tauve, mou lei le. Kachapa jong hi an nalai ahin. An jong hi tin kan tu uvin. Tua hi anun an mop ding tan ahi. Ei, ka de. Ipi jeh a hiti thilsoh ham ti hi. Adeh a lamkai hon lung uva ipi athah bia hung lang ham ti na kigeldoh cheh diu vin kan tem ve. Okay. Tuni date 9 May 2023. Che, volunteer ho hi ve, noilang Gangpijang gate a tou ho. Jingkah nilhah thum lou amaho hin hitia duty poh jeh uva hi. Lungmong tah a kium hi. Amaho hi Saikul langa kona hung kumsuh ho ahi ve. Che tua umnau hi Gangpijang. Na chu. Ka gel gel le. Thu nom hen lang nom te jong le. Non nai ho hi. Oi, nang koi kitha ko, mo kom ho ma ka koi kisin. Galjam ho. Hala jon den yo mo. Wakan. Wakan na. Ni lal peta ho hi to, chita. Hoi. Hei ha. Lampi kana lei o he o. Na pon tho ve, na pon tho ve. Documentary a dinga. Ni kimu deu he. By 2 na. Gate a duty po ho he mo. 23. Ni lam ho na. 22 to 23 di ta to. Wakan langa kona hung galjam ho ahiuve. Khapoi, khapoi. Samuel. Hello guys. Training bol in kache uvin tun kahung kile kit tauve. First time shooting. Oh, training kabol u hin, thal kan kap uvin. Agin chun aja soh kei diu hin. Tun kakile tauve. Kan hol lou, kamu lou sa. Gal tin se se hilou a na. Bunker life. Gal tin se se hilou a. Exercise di ngai. Tua hi lang khu 4 days continue a ging ta ya. Lili, lili. Commando, commando ham BSF ham. Khat vang ko BSF thong kilou na chu. BSF ta commando chu. Lim jong chu kap doh thong. Photo bi kisu ya photo, photo. Photo bi. Lang lili lang. Hi. Lal na hin kho hi jing e ka tiu lou ve vo. Hilang mol lang pia kho duty pu ho ding. An tha ka chi diu he. Ai chu gam tha be se la ke lu ka sa chu. Bu he chi. Gam tha jap ta chu. Bu la me to, ai pi pi to. E ha. Ka lai chan ho ve le na. Bu ta chi ding ka hi ve ke oi. Lai a lian do na khat kang lam chan khu e, ka man lam pi khu. Tui chu. Chan ho ve le. Kai pa ko ma pa ko. Mo. The person you have called is speaking to someone else. Pumpi hi chi. Tua hi. Mol chung vuma ka kal deu hin. Gangpijang. Gelbung. Chila Gelbung hin. Aga khala ho i kou. I kou themkhat bou kimun. Lai mol in ali ka hi hin. Chila Mulam. Ban le, nanga khu le, Kolveng hin, chi kina le Thangkanphai, asung lang kha Saikul, Saikul ahi tan ahi. Yung kina le, chi le, Phaijang, Phaijang khu hi kit in, abana khu Songpehjang hi kit in, lang khu le, Kolveng hi kit in. Tai hung phei phei kit na le. Chule Sadu. Sadu Kolveng khu hi kit in. Hung phei phei kit na le. Lang khu le. Kolveng Meitei ho leikai le hi kit tan ahi. Lai hi. Lang khu le. Satang, Galmol, Bilei, Boljang, kiti ho. Hi kit in. Chi hi le lai kimu hi la kimu masapen chi hi le Utong lo hin. Abana iga chi a hi le khulang khu le Satang hi kit in. Ban a, a kimu na khu alang pen hi le Boljang hi kit in. Lai hi le, tui vetna le lih lih. Purum hin, ban le purum lih lih hi ta hi. Tua hi le, thal chu hi le, AK-47. AK hin. Meitei te hi, achonna val behseh hi tan. Abon vai kap li di. Koima cha kichat lou di. Meichang khat, galmi khat. Ti ding. Thut chai ke di. Duty pua chi ho. An na dinga hung ho hi ve. Hoimo lheh jong lou chun. Tu chung gal hi lunggel hin sei. Lai ka gi khu a keu he. Chunga ta lei ga kikoi kit. Lai kigi he. Lang kho tile galmi ho umna ding hin. Hung diu. Lai keu ka pan diu ka kap diu he. Adang hin veng e. Adang nan vetsah veng e bunker kilai ho. Lai bu hi kit ni. Abon a no khut khat ni wa. Ha neo te, ha neo te, nilhah le vohsa mai thei. Mai thei na. Mai thei na lai he. Ha neo vo, ha neo vo. Thal choi sisi lim ga kap mai. Kha ve ve an kap diu. Volunteer ho hi ve, Saikul lang volunteer ho. A ziam ko anu. Em vai khan ate. Ka mong sanga vi to kan kap mai. Tua hi duty muna che ding ho hi ve. Briefing. Tua hi volunteer ho bu ne phat ahi toh kilhon a. Tuni a hi hung pan a kit u ahitan. Volunteer ho hi oi. Kuki volunteer. We the people of Kuki. Saikul people volunteer. Saikul gamkai sunga volunteer ho. An ne te ahi. Nasa pang ahin. Ni so dang piang ho hin volunteer ho hi bu thah jong, bu hon jong ka kilah doh hin. Vat nom nom behseh ve, na kivan nau toh. Nau le. Nang chang ijat na kipu na? 20 vale. Acha. Kang dun to lo, buna dingin hung kithot kit tan. Tun hai bongsa me. Lai tui kila diu. Lai me. Lele nin me so in. Automatic thal ngan chayo he mo he. Madam nu, ma chine ho min pon tu ne. Boma pangte ni a, pon tho ni. As, as. Nao, nao, khat a kisop ni. Nanga la hi oi kine. Kong som ma. Ni bu ne ding ni ang ka. Thal ngan, thal ngan ki ding. Sun, sun um ven ma. Oh. Oi. Tiang, sei ta. Ipi chang ong. Chang khat um ahi. Maichang. Ready sa ri te koi tan. So I just want to prove that all these young men, they are just our village volunteers. Where is the sophisticated weapon that the national media is talking about? We don't have any. These are village volunteers. I repeat, these are village volunteers. All the news outlets saying that this is a fight against the Kuki militant. I just want to show with proof. As you can see, this is our brave village volunteers. And I'm just so proud because they are protecting our land, they're protecting our ancestral land. This is a birthright to protect our land. And we will fight till the last breath to protect our land. we are tribals and this is what we do, we will protect our land. Saikul langa dinga kineppi um tah volunteers ho hi ve mo hi. Tua hi mol langa duty pua che kit diu ahitan. Hilai mol pang khu ikidoupi ho, melma ho gam ahitan. Hijeh a chu hilang mol langa khu duty pua che diu ahitai. These are the volunteers. Pumpi, pumpi. Chi le, to gamvet mol a bunker, to gam a duty post kabolna mun u. Bunker kilai. Nungla chu rubber ve a, pun ve a na. Nai le. Yo. Duty post na mun. Nang hala galmi tiam na. Hong va le kap le ding a ready sa um. Akihin. Thu kichi. Tuni ta ji. Lenga um ta. Volunteer ho duty a dinga chiu ho hung kileu. An na dinga hung kileu ho. 2023, July date 1. Meitei gal laiya Gangpeiang khosunga um volunteer mi themkhat in mol langa duty pu volunteer ho ding bu le me tha a amaho hi ngachi diu ahitai. Hitia hi genthei tah a, jingkah nilhah a, bu gih tah tah, me gih tah tah, tui hi han nang malcha me ipi jong le gih tah tah kipu a. Jingkah nilhah le tah hi, chol puma, bu le me tha a kakichi ji ahi. Gamsung, namsung, khosung, vengsung ngailut jal a panlak hi ve. Amaho le Gangpeiang Inpi pu, chomkhat jou le haosa in pu ding ama, ado min ahin. Ama lamkaina kachiu hi. Ai khu dam ahin, dam ahin, dam a vadung chi dan hi ga ve lou chu. Ai purum ahin, lang khu le, chi Leitan Pupi ahin, Leitan Pupi, Marine Park tiu chu ahin, lang Pukhao ahin. Chi phei, chi phei le Pukhao, Pukhao, Pukhao ahin lai in. Chule police ho umna hin. Meitei police ho um. Lang khoi le Pukhao. Pukhao ahi nalai in Meitei leikai. Meitei te gamlen tho tho. Phailei jong nop tah kilho uvin. Lang khoi le Meitei leikai a len to lou hin. Kelcha te, bong te, bol kichem uvin. Chule la hi lili ahin. Themkhat ga kimu hi lili ahitan. Chupet la hi le main road ahin. Purum ground a sepai hon cricket. Sepai hon cricket ka kichep thei jing e. Ahile, lai chi lampi hi, bane mula hi, keiho ka tou u ahitan, chi asah lang ahi. Gamvetmol 2 hi lai hi. Bangpal kileina. Sunga ijat la gih jiu hin. Lai hi pansa jiu dan. Mo hi. Nom e, nom e. Ti koi, ti long hai koi lou na. एक दुश्मन, एक गोली, एक दुश्मन। Ai ki mon cho. Chi mai chang hin. Chi hi ipi chang ham ti le, ipi ham kim si. Lamji. Lamji chang na. Amai, katra. Thi nei mi na panga. Thal kap thei lou ja na ro hitan. Mo ping ni. Hiti hin lou na gu dan jo. Bol dan ni. Lo sang chu an bol ni ama chu line thum lang gol do lo mo no. Lang ning lang, first row chu ning val, a ning pa chu la tong. Ning a leng that thei ja chu. Ning lang ke ro na. Hiti na lo. Achung, achung a. Akoi thu. Ek guli, ek dushman. As, nang bol khiat ta se. Nang pei pei dia ya. Khiat thor dan na. Khat la na khiat ta bang ai. Okay, okay. Kai na. Okay. Tup chat tai la kim si. Bas. Plastic sung. Thanks for watching. Video. Ama camera ga hoi chu bang hoi mo. Bang hoi na. Chang hi. Neo thil lo na. Koi ka lo la yin hi e na. Chang hi ne man na. M16 na to chu bang e. Ye ki a sang neo. Na chang nan to ka. Lo ma koi. Pha la. Kap thei chen. Si hui lai de. Phone ve. Video nang la kap ve nge. Don nang be se. Volunteer ho hi ve mo. Lang te. Duty po a chi ding ho hi ven. Kinung le da ha. Khial ngam te na phone chu nei pi. Pumpi, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Pumpi jan hi kinei hi. Lamka langa jong duty po asuhtah lou dia. Meitei hon agep lutna alol u a tua. Lampi a tah a, hoilai a tah a. Hiong chu um kit na. Hichun jan hi khatvei ni a keiho last round. Hiti thilsoh ding ahi ti phat na hin. Post ho kaga check uva kisana jong hi, eini lu chu. Hoita, achunga hi ana toh uva, scope ma kho ana vet uva, kapho ahi na. Akhumin vang chu kaseidoh lou le. Kapho ahile, ti ipi ham, hiti hin kakitou tou hi. Tunia kha aga hi. Hichu ani channa hin, athum channa janin drone lha hih uvin i lha te na. Hia chu tunia hi isei ngailou gau chu ahin. Ahivangin tua hi het diu khat chu. Amun hi gangchel a ilo lou uva ahile tua hi sepai hon adalha u tan na. Eidalha u tan. Kichat ding ahipon, imacha kichatna ding umpon. Sepai ho toh BSF ho toh ta lamkai hon kihou uva ahi. Ahivang commander pa in gangchel a mun chu lo uvin anti a chu, keiho jong kahung tou uva. Eiho katoh hina kha e, information chu nga toh koma kahung hon ahile. Hilai kahin phah hon a anti.